这是一份来自精灵的礼物，如冰川般清冽，如蓝湖般滋养，如黄金瀑布般饱含生命力。当这一切美好浓缩于一滴酸奶，更多30%蛋白质幻化为唇齿间的浓郁享受。三元冰岛式酸奶，天使之境，美味奇缘。 OK, what the fuck? Ég skal útskýra hvað þetta er eftir smástund. Í dag er ég á skrifstofunni. Þetta er skrifstofan mín. Hún er ekkit svakalega stór, en við erum á 20. annarri hæð, þannig að það er mjög flott útsýn. Við erum hérna með skrifstofan akkurat við hliðin á Chaoyang Park, sem er eitt stærsti garðurinn í Peking, sem þýðir það að maður fær frekar gott útsýni yfir raðirnar af háhýsum sem umkringja garðinn. Þessi auglýsing sem ég byrjaði þetta videoblogg á í dag er eitthvað sem ég sá bara fyrir algjöra tilviljun í lyftunum daginn. Þeir eru með þetta svona lítið sjóvarp í hotninu á lyftunni og þau voru að sýna auglýsingu sem var með landslagi sem var ansi kunnulegt. Norðurljós, Geysir, hvort þetta var ekki bara Ísland. Ég held að uppáhaldi mitt í þessar auglýsingu sé fyrsta lagi hreindýrið á Geysir. Litla barni með blá augun sem lítur út eins og White Walkers úr Game of Thrones og kannski smáu dýraklámið í lokin. Nafnið á vörunni, Bingdao, svo nei, kemur frá orðinu Bingdao sem er semst kínverska orðið yfir Ísland. Bingdao. Þannig að ef einhver spyr mig hvaðan kemur þú, þá segi ég, washu Bingdao, en ég er Íslendingur. En maður googlar orðinu Bingdao á kínverska Google, Google er bannað í Kína, en hinn er kínverska útgáfa Google, Baidu, en maður googlar orðinu Bingdao, þá kemur ljós að Ísland er ekki endilega það Ísland sem kemur fyrst upp. Þetta komst ég að þegar ég var á ferðinni á stærsta temarkaði í Peking. Ég tók eftir því einu sinni þegar ég var að þessu að dýrasta teið sem var í boði var kallað Bingdao te. Þess að ég veit fyrir víst að Bingdao Ísland framleiðir ekki te. Og mér fannst þetta fækka voðalega skrítið, þannig að við tókum alltaf upp snjallsímana og fórum að leita Bingdao og fyrsta niðursta sem kemur er sem sagt Bingdao te en ekki Ísland. Þá kemur að ljós að það er til þorp í suðurhluta Yunnan sem er í suðurhluta Kína sem heitir Bingdao Ísland. Þannig að eina sem var í stöðinni var bara einfallega að fara af stað og finna þetta þorp. Ég stattu núna í Kunming sem er höfuðborg Yunnan. Yunnan er eitt af þeim löndum eða héruðum sem Kína samanstendur af. Alveg yst út á jaðrinum, mætti segja, í suðvestri, upp í fjöllunum sem koma niður af Tíbet. Við erum komin mjög nálægt sem sagt Burma og jafnvel bara Indlandi og Tælandi og svo framvegis. Kannski eina ástæðan fyrir að Yunnan varð hlut af Kína veldi upphaflega líklega vegna sem hér er allt heið rekta. Við erum svo sinnalega að það er mjög heitt, þannig mjög vetur en eitthvað sem er mjög mildt og gott lofslag og hér rekta er allt heið sitt og í dag rekta er líka allt tóbakið sitt hér og það var kannski engin furða að það væri þótti akkur í gamla að tengja þetta við Kína veldi. Í Yunnan lá endina svo kallega suður silkiveginum eða það sem þeim kallaði á kínversku Chama Gulu. Þá fóruðu þeim með hesta
óklifjaða alla leiðin hérna 1000 km suðrættir yfir fjöll og fyrnindi inn í tehjörðin og sem klifjaði þeir af te og fóruð að sömu leiðin alla leið tilbaka hvaðan það sem fór séðan út um allan heim þetta kínvest te, frekar vinsælt þótt að í dag sér vinnan og sérstaklega þessi höfuðborg hérna Kunming orðið mjög kínvesku vætt þá búa í Yunnan mörg mörg þjóðabrot ekki bara þessi algenga kínverska þjóðabroti Han sem 90% kínverið samastendra heldur alltaf 700 smarri þjóðir búa hérna og af þeim 56 viðurkenndum kínversku þjóðabrotum sem búa í Kína er allavega helmingur með þeim bara hérna úr Yunnan þannig að það mikið af svona litlum þjóðabrotum og alls konar tungumálum og enda erum við komin bara lengst út á jaðarinn hálfa leiðina til Burma Þetta fjallend land þegar ég tók lestin hingað þá fór maður ofar og ofar og gegnum göng eftir göng ofar og upp og milli fjallstoppana frá ofan trjálínuna niður í dalina aftur og hérna maður komin í þessu gróðursælu vin sem er kunnum stundum kölluð blómaborgin í Kína þess að það sem er geða blómum og gróðursæl hún í 900 metra hæð 2000 metra upp 2 kilometra upp á við það þætti hátt á Íslandi Ég er búinn að vera hérna núna einn dag og í kvöld þá mun ég taka næturrútuna frá Kunming alveg í suðvestasta hluta landsins til borgar sem heitir Xuanjiang. Ég veit ekkert hvað býður mig þar, ég veit bara að ég mun vera nær markmiðinu mínu sem að komast í þorpið Ísland. Það getur orðið svolítið vesen, ég er búinn að vera hérna að panta hótel í Xuanjiang og það verður ekki tekist ennþá vegna sem þau eru lokuð út af kínverska nýjárinu. En þá verði ég bara að finna eitthvað út af því, þegar því þið er ekkert annað. Ég er hérna búin að köpa meðan og ég er svona góður í nótt og meðan ég er á leiðinu þangað og sinni fyrra máli verði ég, þegar ég verð kominn, þá verði ég bara að finna eitthvað út af því. Leið og það er komið í ljós, þá fer maður á allar hvort að maður getur ekki komist þessu nokkur hundru kílómetra upp í fjöllin til þess að finna þetta þorp. Má hún að það bara besta því er ekkit annað en að fara bara af stað og sjá hvað gerist þannig þess að meira sig á kínverska internetinu er ekki mikið til að upplýsa um þetta Ég er líklega leiðin í 12 tíma rútuferðalag þannig að það kannski eins gott að finna sér eitthvað borða rétt á hann ég fer hún yfirlega upp í rútuna Ég er sem sagt kominn í Xuanjiang borgar Ég veit ekkert hvar ég er Klukkan er 7 um morguninn Það er alltaf hann að opnir veitingastaðar en ég gæti hugsa alveg tilt mér einhverstaðar Þegar ég kom í morgun blasti við mér ekkert nema raðirnar af lokuðum búðum Hins vegar grafar þögnin sem tók við mér um það leitið smá sem hann að færast fyrir klið og ég sé ekki betur en að allstar sé að vera að setja upp bása á markaði Þannig að ég ræddi við hann hérna niðri Ég spurði hann hvað kostaði að fara til Bingdá og hann spurði til að taka rútuna og ég sagði hvað með að lega bara bíl Þannig að þetta er alltaf skemmt
Á endanum fann ég svo þetta þorpið Ísland. Lengst upp á fjallstoppi, einhverstaðarinn í miðjum dal. Þorpið virtist vera frekar ríkt. Bílstjórinn hafði þess að samband við einhver tvélagasinn sem hann þekkti í þorpinu sem kom og tók á móti okkur og fór með okkur síðan á te-ekruna sín. Hann bauð mér inn í herbyggi þar sem þeir rista teið og útbjó handa mér og ferðafélögum mínum te-seremoníum. Þar sem við fengum að smakka á Íslandsteginu fræga. Akkur er Íslandstegið eða Bingdáteið svona frægt? Það kemur að ljós að þetta teið sem er rétt hjá Pu'ar hér á honum, sem er mjög frægt teið hér út í Kína. Þessi teið koma af Íslandsteitrjánum sem samkvæmt sögunni eru elstu teitrjé í Kína. Íslendingurinn, svo kallaði félagi okkar í þorpinu Ísland, tók okkur í smá túr tegrunnar þar sem við fengum að sjá þessu ævafornu tré sem þeirra eru greinilega mjög gömul. Það er því að samt ekki að teð sé 800 ára gamalt. Hverju ári eru fjóra uppskýrur að hverju tetré en tréin sjálf eru gömul, þannig að það má gera á fyrir því að þetta sé mjög upprunalegt bragð. Í lok heimsókna minnar ákvæði síðan að taka smá göngutúr þorpið. Aðalega vegna þess að ég á ekki meira myndefni frá þessari ferð. En ég, þetta var nú ekki alveg búið. Fyrsta lagi vil segja það að ég komst aldrei að ég akkur að þjórpið heitið Bingdao, Æsland. En ég rekst á þá kenningu einhverstaðar að líklega hafi eitt af þjóðubrótarum sem býr þarna einhvern veginn fyrir 1000 árum síðan talaði eitthvað tungumál algjörlega ótengt kínversku. Og þeir og orðið Bingdao komið þaðan og í þeirra tungumáli gæti að verið að Bingdao þýði bara eitthvað allt annað. En þegar kínverjarnir komu og byrjaði að reynda að skrifa niður með táknum hvernig nafnið á þessu þorpi, þá notuðu þessi tákn Ísland. En það var virkilega gaman að heimsækja það samt og mann finnst eins og maður hafi einhverja tengingu við það vegna þess að við sem búum á Íslandi og þetta fólk í þessu þorpi, við erum bæði einhvers konar Íslendingar. Eftir að heimsækja þorpið fór ég aftur til Shuangjing þar sem eigendur hótelsins sem ég hefði verið að gista og þau buðu mér í svona nýjársveislu, svakalega veisla og það var mjög skemmtilegt. Ég vildi óska að setja myndir af því vegna þess að við hliðinu það sem þau búa var rosalegt svona ethnic brúðkaup í gangi þar sem við fórum út og það var tónlist og dansað og allir í þjóðbúningum allt kvöldið. Eftir það fór ég íhuga að koma mér aftur heim til Peking. Ég þurfti að bíða í 10 tíma á rútustöðunum bara til að fá meðan og síðan var held ég 18 klukkustundar rútuferð til Kunming og þegar ég kemdi Kunming þá kemur að ljósa að voru allir meðar uppseldir til Peking næstu 3 vikunar. Það þarf ekki að koma óvart, ég hefði átt að vita þetta vegna þess að í kringum kínverska nýjárið þá eru bara allir á ferðinni og maður þarf að passa sig til þess að eiga með það. Þannig að það eina sem var stöðinu var að kaupa sér standing ticket, standandi miða. Sem er alltaf lagi, ég hef gert það áður, nefnum að aldrei hefði maður dótt í hug að gera það í 3 daga lestaferð. Að standa í 3 daga í pakkaðri lest, vegna þess að ég er ekki svo einið sem stend. Það er bara hvert einasti fermetri er fullur af fólki. En það er saga fyrir setni tíma. Ég ætla að klára þetta blogg í dag hérna bara.